Beetroot mahi asi hagchangda kanaba pibata natana sam amadi unsa thot nauna thambada mating chawna pangi haina expert singna hairi. Expert singna haibagi matungina beetroot asi unsada matam chadana ahongba lakpa sokpanba amadi sam kenba fahanba ngamba hai makalamani. Beetroot mahida yauba antioxidant amadi vitamin C na unsada free radical na sokhanba singadu hantahanbata natana unsa kuiba dark spot laiba masung matamga chanadana ahloislakpa du ngakthoi. Beetroot yauba iron, folate amadi vitamin C hairiba nutrients sing asina sam phana laihanbata natana sam kenbadagi ngakthokpa ngami. Beetroot yauba vitamins na unsada igi khongjal hengadhanduna kuchukumen nganthokhanduna thot nauna leheli. Beetroot mahi chang naina thakpana hagchang da inflammation thokpadagi ngakthokpaga loinana hagchang da leiba toxin sing adu sengdoktuna hagchang phana laihanbata natana unsa su phajahali hairi.